Pagyaman ni Mary Ann Bravo and family. Pagyaman ni Fortunato Gitma and family. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Efren Hafalya and family. Pagyaman ni Canelio family. Pagyaman ni Pedrito Balbot and family. Pagyaman ni Abilanosa family. Pagyaman ni Salvador Bilog and family. Pagyaman ni Francisco Bilog and family. Pagyaman Delphine Festejo and family. Pagyaman ni Marina Marquez and family. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Willie Banaw and family. Pagyaman ni Josefina Bravo and family. Pagyaman ni Florentino Piso Sr. and family. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Ernesto Fernandez Jr. Hasta payment niya interaman dagiti. Sa mga nadamin minatay tayong ay kararagan. Iso di kararwa da Leonilda Habon, Marites Habon, Conector Piso, Florentino Piso Jr., Consolacion Piso, Ricardo Bravo, Mary Pic Bravo, Maricel Bravo, Jordel Bravo, Romulo Dagdag, Imelda Dagdag, Ricardo Marquez, Emilio Festejo, Maria Festejo, Maximo Habon, Flora Habon, Pascual Bilog, Chufila Bilog, Trinidad Festejo, Kendagop amin niya minatay ngawan pulos makalagig kadafada. Tumakder tayo. Itinagan ti Amang, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta ako mamit. Agap sa tiramon tayo pa niya ikararagan. Ti pagyaman ni Rogelia Colmano, kastamot ti Dilwan family. Kaya ti panay karkararag ti kararuan ni Dolores. Kagabsat ti panagdaldalyasat tayo, ita panawon ti Kwaresma, rumbang laang nga dalusan tayo, ti puso tayo, ta nataltalina ay ti agbyag, ikarigatan ti agbyag, anadalos para kin Kristo, ken para kadagiti kakabsat tayo. Dagiti nagbidbidutan tayo, italit tayo iti ako, ikamang tayo ken kuana, ta iso si sasagana, na mangawat kada tayo, nagpakumbaba tayo iti saklang na. Ti kinagasat nga maawat tayo, na madalusan tayo, iso ti kaadda tayo, maitisak lang ti Diyos. Tatlong arot may ikarita ang makirano, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Natay amin ko na tayo, agkonpesara, ini Diyos, amang nakabain amin, ken kada kayo may kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso magpagpakasi akin Santa Maria Magdalena Birhen, kadagiti aming Angeles ken sa Santos. Ken ka tayo may kakabsat, tay kakaasid ako ma, ti Apo tayo. Diyos. Kaasya na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan na iti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Amen.
Man nakabalin a Dios, madaman nga annuroten mi dagiti ipaannong ti Santa Aquaresma. Ipaayin mo kadi, taumad adda, ti pannakaawat mi ti misteryo maipanggap ken Kristo, ket agbiag kami, kas mayatada iti daytoy a misteryo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti Henesis. Nangala ti Apo a Dios iti daga, ket nang bukel iti maysa a tao. Insang-aw na ti anges na a makaited biag iti agong ti binukel na a tao, ket naaddaan iti biag. Nangaramid ti Apo a Dios iti maysa a hardin ijay Eden, iti daya. Sadyay tinangikabilan na iti tao a binukel na. Pinagtubo na ti amin akita, ti agkakapintas akayo, ken agbunga iti nasayaat. Iti tenga iti hardin, adda ti kayo amangted iti biag, ken ti kayo amangted ti panakaammo, iti naimbag ken dakes. Ti uleg ti kasikapan nga animal nga inaramid ti Apo a Dios. Agpayso kadi, ti imbaga ti Dios adi kay mangan iti bunga ti uray anya akayo iti hardin. Sinaludsod ti uleg iti babae. Mabalingi kano iti mangan iti bunga ti uray anya akayo iti hardin. Insungbat ti babae. Malaksid ti kayo nga adda iti tenga. Inbaga ti Dios adi ka mangan kano. Inbaga ti Dios adi kam kanumangan iti bunga dayta akayo. When no uray sagiden lakuma. Tarong aramiden mitikasta matay kami. Saan apud no dayta? Insungbat ti uleg. Saan kayo amatay? Kasta ti kuna ti Dios agsipod ta amuna. Ano mangan kayo iti bunga ti kayo, maaddaan kayto ti panakaammo, iti naimbag, ken iti dakes, ken ti panakaawat, kas kadagiti Diyosen. Nakita ti babae, at napintas ti kayo, ken nasaya at akanen ti bunga na. Nagpintas ket ngatan ti agbalin a masirib, kinunana itinaken na. Nangala nga rod ti sumagmamano a bunga, ti kayo ket kinnan na. Kalpasan na. Inikkan na ti asawa na ket nanganmed. Apaman a nakapanganda, nga adda-anda iti panakaawat, ket nabigbigda alamo-lamo da. Iti kasta, na magsasaip da kadagiti bulong ti kayo nga igos, ang pinangabong da iti bagida. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kaasyan na kami o Apo, tanagbasol kami. Kaasyan na kami o Apo, tanagbasol kami. Iti di agbalbali nga ayat mo, kaasyan na kadi o Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasen kadi dagiti basol ko. Ugasam ang aming pinsan ti kinadakes ko. Ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Bigbige ka nagbiddotak, ket dagiti basbasol ko sila lagi pa. Nagbasolak ken ka, when si kalaeng tinagbasulak, nagaramidak iti saan ang makaayayo ken ka. Parsuain kanyak o Diyos tinadalos sa puso, ket ikanak iti baro ken napudno nga espiritu, di nagpagdalawen iti imatang mo, di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Kaasyan na kami o Apo, tanagbasol kami. Isubling kanyak ti rag-o ti panangisalakan mo, ket ikanak iti natulnog nga espiritu. Apo, tulungan nak nga agsao, ket idaydayaw kanto. Kaasyan na kami o Apo, tanagbasol kami.
Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Imay ti basol dito'y lubong gapu iti maysa a tao. Ket inkuyog ti basol da ti papatay. Iti kasta, nagsaknap ti papatay ti amin a tao dito'y lubong, agsipod ta nagbasol amin a tao. Agpayso agapu iti basol ti maysa a tao, nagturay ni patay gapu iti dayta a tao. Ngem dakdakkel nga dayo ti inaramid ti maysa a tao nga isu ni Hesukristo. Dagiti amin nga umawat tinawadwad a parabor ti Dios ken ti di mabayadan asagot ti kinalinteg na agturaydan tu iti biag babaen ken Kristo. Ngarud kas ti panakadusa ti amin a tao gapu iti basol ti maysa a tao. Kastamet ti panakawaya-waya ken panakaited ti biag ti amin a tao gapu iti maysa a nalinteg nga aramid. Ket no kasano ti kaado ti nagbasol gapu ti panagsukir ti maysa a tao. Kastantumet ti kaado dagiti napalinteg iti sangwanan ti Dios gapu iti panagtulnog ti maysa a tao. Ti sao ti Apo. Imbingan tayo asiraragsa awaten tay anak maniti ayan tay suti talget ibiyag isaon ninyo sabu suruten tay asin kukudno tay suti bagnos tayo idalan kenti kinabudno Ti apod na kumakada kayo. kasta kumanit kayo. Iban na kay waradawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria no tayo ken ka o ako. Inturong ti Espiritu ni Jesus si Jailet ang tapno sulisugan ti Diablo. Kalpasan ti upat apulo nga aldaw ken rabii adinang nangan ni Jesus nabisinan. Immasidet ken kuana ti Diablo ket kinunana no sikati anak ti Dios bilinen nga agbalin at tinapay dagitoy abato. Insungbat ni Jesus kinuna tinasanton asurat sa anlaeng at tinapay ti pagbiag ti tao no di pay ket ti tunggal sao nga isawang ti Dios. Inturong ti Diablo ni Jesus iti nasanton a syudad ket impakita na iti kangatuan a paset ti templo sana kinon impan na iti kangatuan a paset ti templo sana kinuna no sikati anak ti Dios tumpuak ka man agsipod ta ko natin na santon a surat bilinen to ti Dios dagiti angheles na ang mga iwan ken ka tapayaen da kanto tapno uray dagiti sakam saan ang madunor iti bato. Ngem insungbat ni Jesus kun natin na santon a surat di mo solisugan ti Apo a Dios mo. Impan ti Diablo ni Jesus iti nakangat-ngato abantay ket impakita na ken kuana dagiti amin a pagarian ditoy lubong agraman dayagda ited kunto ken kaamin dagitoy kinuna ti Diablo nagparintumen ka ket agrukbag ka kanya pumanaw ka Satanas insungbat ni Jesus kun natin na santon a surat agdaydayaw ka iti Apo a Dios mo isulaeng ti pagserbyam iti kasta pimanaw ti Diablo dimteng dagiti angheles ket nagserbida ken Jesus. Ti ebanghelyo ti Apo. Tayo tamay ken ka. Good morning. Na dito ko muna nga maibasa kunana data yung ti muna Domingo ti Quaresma ti muna nga maibasa kunana ti ulad ti kasisikapan kadagiti amin nga animal
Apaya, iso tinang sulisog, kunana day jay. Tilubong tayo, napno ti sulisog. Tinakanagan tilubong iti basol, sulisog. Deta, sulisog. Hindi Miyerkules, di magkurkuros di Miyerkules niya. Nagkuros tayo. Kagabutan nag-decide nga hanak mamiga, ag-fasting nga, ag-abstinensya ak. No apay mo nga kayak mati hanga mga no ordinaryo nga aldaw. Ngam dete kasi nga mga kurkuros kasla amin nga makita nga picture ti makan kasla nagiimas. Dete katala kasla kala mabisbis andiyan mo nagpigsa mo ti bilag ti kalaban ati demonyo nga ta. Iso kang lumabas dagiti ka kadwa agmimerinda da manimot ka na dagiti utak ti kang kananda jira may kan ako jak kaya ngano pa nagyan tirep ko among at chocolate ka dadama ka pangko sirip-siripan isarak to manan. Kapag kuno kan lumabas ak siripot talaga nga kasla kiraos amoy dag kiraos. Kasi kami di sulisog kuna dati sulisog kasla ko ma aggagatel kalau maaggagatel ta yati mayat nga gagatel, yati karigatan nga hanggang pudpudan, di magkarat no tagduma. Yati talaga hamo nga talaga hamo orin niya obraan ka, hamo matipod. Laday ka na kumati ko na, dati sulisog, ag gagatel, depende kanyam no pudpudang, iso na niya, matnag ka, maabak ka. Kati ko na dito, iti sarsaritaan na dito, naknag ti tao, gapo iti may saa, nagtilubong ti basol babaeng ti may saa tao isulita ng rogyan na ni Eva inikkan na ni Adan kung natay ti istorya na dito maibasa tayo gapuneta anya tilintag laang kanya na may sahan nyo sagsagis kanan nyo aming nga bunga malaksid dahil alita tinga dahil laang tilintag kanya da ta in-enjoy yung dagaron ti paradise paraiso kadya ti manapan ng sino tinapan ng sulisog kanya da sulijay ulag ang ginajay ko na Eva. Shhh. Karena ka man, nagkarkarara ka, kagin-enjoy. Shhh. Eva. Kamunahan na pala pampansin na. Tunog kang ka, shhh. Nyaya. Kasla mo na chismis na di mo na dayar ka saas na di, kadong na burburas ti manik ka. Ay, amom ni ko. Tala ka man, kumayat ti dadenggat ti drama. Amom, di ka pala ako. Depon mo, dengge mo na niya dahil tanga chismisa eh. Kasi dyan, ikong ka, among ka din nga kwa, kaaning bagana, na imas dahil ta, among aya nga pa, nga anya na ganan, inya ti ko na naayahan nyo ka nun. Hanggang kanumangan, magangkang mo na tayo nyaman ko, ti ko na among ti ko na agbalin malukatan ta panunod yung agbalin kayo ka na sirip. Di taray gagayan, nabanan, naknag. Desay mo rin niya ako Isos mo, ijay letang. Sinulisog ti Diablo. Anya ti ko na 40 days nga nag-fasting niya ako Isos. Nanganangan, nabisinan, ti kapigsaan nga sulisog namin kapigsaan nga sulisog namin no mabisinan ti tao. Uri na kita'y kakabsat tayo nga espesyal, tala kung may Santa Lucia din, nagado na kita'y may kumbento nga na kita'y nanda makatumarte agas na ko umay da tila ubranda jay kati kastak nga umuna idi pakanang busog kaya dati agsagan ngam si bibisin da kalok-kulokon ti ubing agkamat da graman niya po ubis po na po William hindi ka gurguran na ta nga komunyonan ta gulo-gulo gagod as jay kagpakanan makan ti umuna nga sulisog sugar na diet ka fasting ka na if you can control your appetite on food you can also control your other things. No makontrol mo ka no, tigartem mo ti makan. Ngay ka makontrol mo ti other appetite mo. Nung dati makan namin no dagduma ti paglalabanan tayo haan. Nagado ichis-chismis tayo nga. Di pala nagpas-tipas kan, agyaw awid da. Dahil nga nagserbi at limod da si Roti lamisaan. Hanggang yung serbi amin. Yalaki din ayan. Yung unay na tatabtaban ay nga pag-aapaanan. Dahil, noy na po Isos na sulisog ti makan. Anya ti ko na ti demonyo. Diyos ka, kunana. Ngam ni Apo Isos, agkar-kararag.
Ngam ko natin demonyo, Diyos ka, kaya nga pagbalinan dagit na bato at tinapay. Pagbalinan mo. Ikam ti flavor na, malunggay flavor nga pandesal. Kung ikam ti palaman na nga violet, anya ti kaya mo pa nga tinapay. Mabalin ko na na. Kukunaman niya po Jesus, ng datoy. Kung natin na santo na surat sa anlaan nga tinapay, ti pagbiag ti tao. No di pagkatunggal sa o. Nga isawang ti medyo nga ti kalaban tayo nga taga-kabaruan. Nakagagat tayo nga umaway uray Domingo, haan? Tagpulpulting tayo ti maning uray Domingo. Takayat tayo nga anda pagbiyagaan. Nagpagpagalong ka uray Domingo. Nagpati siya simbaan. Tandaan na to. Umanayan. Kalaban na ron din. Kahit ano, at lumayawit mo mayan. Naman ko na niya po Isos, saan laan at tinapay di pagdantihan laan nga baka. Naglawag din yung baga na. Iso nga, haan nga umanay di jay, gagat mo. Na regtang nga trabaho, kada amin-amin na. Anya ti mabaling nga taraunang mati kararwa. Iso dati yung baga na. Takasapulan tayo kung nana di jay kung nana ka no na inilaganan no mayat ti espiritu no mayat ti saad ti espiritu sumaya at mati saad ti bagi uray mayat day ta nasalon at kay lata bagi no nagulo ti espiritu haan nga maornos ti panunot mo kung nagulo aga napuno ti sakit tinatong kada amin-amin nga mga maornos automatic to, ang sakit to mula ang ganyan bagita, ang garod na nakaina na, ang garod na naragsa. Diyan. May kadwa, niya isulisog na. Bilog. No sika ti anak ti Diyos, kuna na tumpok naman, nagsipod ta kuna ti nasanto na surat, kuna na. Bilinan to dagiti angkeles na, ang mga iwan keng ka, tapno ure dagiti sakam saan to ang madunor. Anya tin sombat ni Apo Jesus, kung natin na santo na surat, di mo solisugan ti Apo ay Diyos mo. Haam mo, anya ti bagbaga na magkala tayo, haan tayo, nagduma, anya ti solisog kanya tayo, against our God, kayak ti agbyag, nga uray awan ni Apo Diyos. Nagduma ka, limitaran tayo, ipapati tayo, nagagat tayo, ipapati tayo ti agsapol, ipapati tayo ti agtrabaho, taapaya, kaslakaya tayo nga biyagan ti bagbagi tayo nga awan ti tulong ni Apo Diyos. Dahil ti pangunot tayo, nagagat ti sa santo tayo, San Francisco Assisi, baknang, inlako na ibingay na, padawat na kadagiti amin nga napanglaw, awan na pati keng kuana, anya ti pagbiag mo, sinaludsod da, anya ti pagbiag mo, agtalikat ti grasya ti Diyos, nang namalaang kadagitay, iburburay ti tattao. Naging gana tatta ti institusyon na, nagadunga, nagdakkel na kongregasyon ti napakader na, na simple ti biag da, ngam ti grasya, agsangsangpad na handa, plan-plan mo, iso na agga po iti, itattao dagiti matokay iti puso na. Kano dumati pa nang ipagarot tayo sa tilaing tayo laeng kaya tayo amin nakakontab dahil kaya tayo ngindi ti ambo nga agda agururay agrasya ti Diyos no agtalag tayo kayong kuwan na. Dakdakkel nga amang di grasya no agtalag tayo kayong kuwan na. Anyo man ang may dagisulisog na kini niya ganan. Apo isusalan. Pakita na tinalawa. Ili, bagim to amin dagito ang appetite, kinagartem iti turay. Ipakita na dagiti siyudad dagiti ili, bagim to amin dagito no agkorno katanyak ko na ti demonyo. Kuna ti santon asurat agdayaw ka iti Apo a Dios mo haan ati sanikwa. Pimanawon ti diablo kumanaw kan satanas kunana. Anyat ibagbaga na ditoy kasapulan tayo ti material abanan. Sino ayat nga makasapol? Makan, balay, pagluganan, material na iti kasapulan tayo. Nung isuda tinagbalin a Diyos tayo, baka nagkamali tayo. Nabinbintas lang taga dagitoy, instrumento lang, tapno agdaydayaw tayo iti Diyos. Na pinaraburan na kati sanikwa, itid mo data sanikwa, pagdaydayaw kini Apo Diyos. Na pinaraburan na kati laing, itid mo data pagdaydayaw kini Apo Diyos.
Kaapaya nga daytoy, apaya ni Apo Isus nga nalabanan na ti solisog. Tatamod, Kwaresma, nagado dagiti solisog kanya tayo, nagado ti nailawan, nagkamali kanya tayo, anya ti laban tayo, tapnohan tayo na maikaranukon. No nagkaranukon tayo, sudayay, balbalyan, dalusan. Anya ti laban tayo, ni Apo Isus si kakararan. Iso nga daytoy, panahon ti Kwaresma, kapintasan nga panahon ni panagkararag. Kapintasan ti panahon na panangibabawi ka dagiti basol, panagtaltalag iti grasya ni Apo Dios. Anya ti magungguran nga agtalag ka iti Dios. Uray dagiti material abanag, kunada nga rod kada ba kanta tayo nga sa pulong pa iti pagarian ti Apo ket amin to maited to king ka. Dahil nagpintas nga kanta. No sa pulong ti pagarian ti Apo, amo mapupuutan amin to. Ilaka na kayo personally. Adaya kada kayo ti kwa, adaya kada tayo ti agtalod kini Apo Dios ti natay ti bisin. Awan. Ngoy da nga papadi agdanad kami man, no awanan ko ata ti parokya, no agkurangan, no agkararag ka, kuna na agdan aya padi mo na natay ti bisin. Awong man ti sulto, may awong man ti kami, kala ko man no inyaman ka parokya pa palami. Kasi mula kanya tayo. No ikot tayo kini Apo Dios, ura inya kung kuna tayo, awan pay ti nagtalod kin kuha na nga natay ti bisin. Ti anda ko maati mapukawan at dagiti anda dagiti agsapsapod sa likwa. Agbirbirok ti power, kinabaknang, nabigla nga nabroken, nagduman isudan ti agbisin ta apaya awan ni Apo Dios ijay. Biyagda iso katata nagmayat na ti Kwaresma, nagmayat na pampanunugan, yung muna nga aramidan tapno malabanan kararan. Dahil nga panakanak ni Eva, abaken nanto no pudno ti kararag tayo magapudno sino tinanga nagbalay iti dayta nga pa panakaatinag ti tao ni Apo Jesus. Babaeng king kuana nagbalay iti cross nangaba. Di ko mati pampanunutan tayo iso nga nagmayat erogi tayo tatla nga Domingo upat nga Domingo pa nagkakararag kararag. Anya so paano nga step na kararag man kararag to kailangan. No mapasidag tayo tiri na tayo, di mayasidag tayo tiri na tayo kini Apo Isus, awan dua-dua kuko na tayo, na nalaka tayo nga mga ba. Laluan tayo ti mamati ha. Mamati ha, Diyos Ama man nakabalin amin, anamarasuay ti langit kendaga. Mamati akmet ken Hesus Kristo buktong nga anak nga kenako tayo. At imaw ti arami ti Espiritu Santo. Inya ako sa Virgen, nagtuto ti panagturay mo si Pilato. Ngayon sa ikros sa tayo kenyayanin. Imulot kayo ng inatay. Nagungat Ti may tatlong aldaw, imulit sa bilangit ket si tutugaw ti makanawan ti Dios Ama man nakabalin amin. Pagkapuntos sa jay may mukong kadagiti bibiyagken kadagiti natay. Mamata met Espiritu Santo, patyek met Santa Iglesia Katolika, ti panagrenano dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, tantum at panabungat ilagi gandiag natin. Kakabsat intay kung mararag iti ama tayo ang nagilangitan iti dahil at siyempre ti Kwaresma tapno ipain na kung makada tayo ti grasya ti panagbalbaliw. Manangaasi unay ti manangaasi unay a Dios imbaon na ti dumdumwen na nga anak tapno umay na tayo subbuten iti agnanayon apan nakaigalot iti basol kumamang tayo nga rod ken kuana ket kuna tayo Apo kaasyan na kami. Ako kasya na kami. Agpaay ti Santa Iglesia, tapno awaten na kumati grasya ti Dios nga agsubli ken Kristo. Iso nga Apo ken mangisalakan kadagiti amin at tao. Dawaten tay iti Apo. Ako kasya na kami. Agpaay kadagiti amin at tao. Tapno babaen tinapudno a panagbabawi ken panang pabaro ti panagbiagda. Maited kadakwada tinananay a grasya at tumulong iti panakaisalakan dagiti padada at tao. Dawaten tay iti Apo. Ako kasya na kami. Agpaay kadatay amin ang managbasol. Tapno iti pamati tayo ken Kristo ti mangiturong kadatayo. Amang talikod ti basol ket umasideg tayo ken Kristo. Dawaten tay iti Apo. Ako kasya na kami.
at paay itigimong tayo, tapno masarakan da kumat, tinaing kabsatan a panagtitinulong ken panagkikinapya. Dawaten tayo iti Apo. At paay iti tunggal maysa kada tayo, tapno ti Diyos ited na kada tayo ti grasya, amang pasayaat ti na Kristyanwan a panagbiag tayo. Dawaten tayo iti Apo. Agulimad tayo. Tayo magdawatin dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hindi mati karkararagan dagiti kakabsat tayo at imawa ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo kaasyan na kang kadi, man nakabalin kin managayat nga Apo mi ipaay mukad kada kami ti panakaisalakan, gapumadlaan kin Kristo nga anak mo, iso nga imbaon mo amang subot kada kami, dawatin mi daytoy, gapumadlaan kin Kristo nga Apo mi. Kumararag tayo makabsatap no na tayo ken dagiti adapon tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo ato na kumanay ti adaton kadagiti imam. Ket may paay pagaligayawan ken pagaigloriyahan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawaten mi Apo ta aramidem kadi amapudnuan mi ti mangiroknoy kadagitoy adaton isuda a pagrubwatan mi amang rambak iti daytoy napatid a sakramento gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken Disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin kad agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo kabayatan ti patapulo nga aldaw, saan anangan ti anyaman at araon ana indagaan, ket babaen day di panagayununa, pinasanto na day di panagannom mi iti Kwaresma. Kastapay ababaen ti panangabak na kadagiti amin asikap tay demonyo, insuro na ti panangparmet mi iti sabidong ti kinadakes. Iti kastay ti naimbag anakem, rambakan mi ti misteryo ti ilalasat na ken patay, ket dimmanon iti panagungar, tapno ti kamaudyanan na,
Mairanod kam tumet iti agnanayon a gloria ti panagungar. Anansata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayo mo ket kunami. Santo Santo ti Apo at Diyos dagiti amin a parswa bilangit ken kaganak no iti pakay ngay dayawan usana madayang iuman itinagang tiyapo usana Pudno ay apo abiit ka kinasanto kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan kat paay mo ida kada kami abagigan dara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kasta met akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manengken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminong kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken agnanayon a tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babalan ni krus mo kaninda panangungan, itinakamis sa laban, sika nalumpod sa manupungan. Iti ngarod panangilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakaisarakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami nga dagitoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami ang makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan, kat parayrayam kayat na anadyosan. Laglagi pang met ni Leo Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pang pay apo, dagiti kakabsat mi apimusayan na si inanama ti panagungar danto iti sidong tataasim. Awaten kabida kisidong taranyag mga pagkakitaan dagan kay terupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidang kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken inggasatan ng Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang magitantanok ken magidaydayo ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken tisidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok noy ken ka managabalin nga ama ti amin adayo ken gloria ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama nagmalmon ti kararag na insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami agkat sa langit, madaydayaw kumati natin mo. Dumanteng kumati pagariyan, matumpang kumati natin mo, ipigagasas sa langit. Item katakang daldaw ito
magbaybayan ng manunod si Suliso, salapan na kapatirados. Dawatin mi kan kaabot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam ka na si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namain mi. Kaya ti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Takupan dito ray, ipanangabalin tayo, kinanayan, ikaw sa O Apo may Yesu Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapiyang ti ibatik kada kayo, kapiyang agdapukan niya, tited ko kada kayo, saan ka dagiti basbasol mi timingmingam, nuligat ti pamati ti iglesia, kat kasmayan nurot iti pagayakam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapiyaken panagkay kaysa si kang agbiyaken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kayo kapya. Cordero di Diyos, amaikat karagiti basbason ti lubong, kasyan na kami. Cordero di Diyos, amaikat karagiti basbason ti lubong, kasyan na kami. Cordero di Diyos, maikat ka na basbason ti lubong, ilidem kadakang ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako niya may kalino may kanya, may sa may pagkakas. Magiging itis Kristo.
tayo. Agyaman kam ken kaapo, tatipan na kaammo. Ti panangpakan mo kada kami iti nailangitan at tinapay, iso amang palagda ti pamati, mang padegdeg ti inanama, ken magpapigsa ti nayusan nga ayat, ipaay mo kadi. Tamapasged kami iti panagtarigagay mi nga umawat ken Kristo, ang makabiyag ken napaypayso at tinapay, iti kasta, mabalin mi ti agbyag nga agpaay ken ka, babaen ti amin asao nga agaon itang iwat mo. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken kay titimpoy ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Nagtugaw tayo pagbiit apo. May palagit manan ti palagistasyon tayo iti cross, iti gimo, iti sisa no mabalin. At pili kayo kay ay aldaw, mabalin ti Domingo o na Biyernes, kana dapat yung mga rugitatan at no 4 weeks ako. Tatamalim, agbiyahe kami, mapang kami jay Tagaytay, retreat dagiti papadi ti Nueva Segovia. Kararagan da kami, tanabunga da ito yung retreat. Ti opisina, nakalukat lata. Nagdagbalbalak kamatay da ito yung awig. Iyo kayo, awan mang punpun ka na kayo. Pag ano kayo, ayaw matatangawid, ayaw rayo. Importante ako, abang kayo natag kamang iyo opisina niya. Kararagan da kami, tanabunga da ito yung retreat dagiti papadi. Tumakder tayo. Ti apo at tapo makada kayo. Hasta po. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. Agyaman tayo, Diyos.